Hello. Ayan po. Nagputian na naman. Yung akala mo spring na. Pero, ayan po ang panahon. Makulimlim na naman. Kailan lang? Parang summer na. Pero ayan. Back to reality. Lamig uli. Ayan po. Pero siguro tunaw din yan pag inulan kasi ulan is snow. Still winter wonderland sa malamig na bansa ng Norway. Kita nyo? Kadaling